Etia moikhan Longkhum te jai ase. Rasta bi eman bhal ase de. Aro chokra khan toh sundor sundor ase. Yate aro sundor tinjon ase yate. Chehra bia hoile bi sundor ase. Aro moikhan sundor ase koa ke bishi negative phale toh bhabna nokuribi. Etia Longkhum pongji bole ase. Etia 5 kilometer ase. Awaz alak ase. Etia olop rest kuri ase moikhan. Etu bi Chapra number one ase aro phale sai ba. Aro etu duita etia bi ola nai. Etu Longkhum la rest house ase. Etu manu toh sabi toh gari te bohi na pukro pichi se, gao olop bia hoise ni tai laga. Etu Longkhum ja la shortcut ase etu. Oi, sundor ase na jaga toh. Aro ami ke bi sai lobi. Etu shortcut ase, step tu eman purana ase, etu 19th century la ase. Etu niche te ja la ase. Tahan etu bi shortcut ase, step ekta ase. Koi jai na sai jabo. Wah, etu toh manu la jaga nishina ase na, eman sundor ase. Ghas khan etu la majo te step. Etu bi shortcut ekta ase tahan na. Sundor ase. Etu niche te gari dikhi ase na. Etu highway ase. Shortcut ase tahan la. Etu bi ekta ase, etu bi shortcut ekta ase. Aru etu manu jai ase na, etu paikhana kuribole jai ase koise. Long journey berai na rasta te, adha rasta te paikhana kuribole mon ase koise. Aru chapra tinta tu niche te ase. Ek bacha na dikhai dibo koi. Ui. Ahi ase. Moi na jai thakibo. Oi, joldi ahibi na. Jabo ahibi. Olop tu sabi na. Oh, phone tapa wala. Hi kobi na. Moi poisa kamabole kura nahoi, etia bi 100 pongji na ase. Etu chapra tinta ase. Etu Longkhum te sabole moi ke loi jabi karne aha la ase.